Zinglei cu leadership kong in kan vun i tuai ta hna i tu cu zumhnak kong in kan vun i tuai rih hna lai tinak si. Chun cu ei dih cawnpiak hi ṭihnung ngaimi si, mitkuh thaw ngai tawn i nan kei hi thawngṭha ka chim zongah cawnpiak zongah an mitkuh ah hin ka buai lo hrimhrim. Mino sin vei ah caan ka hman zongah hin a ngu khomi cu Pathian bia in kan ngutter khawhmi hna cu vei ah ngu ko hna seh ka ti i nan ngu lai lo tiah zumhnak ka ngei. Kan cauk khan kan zoh si ahcun dal hnihnak cahmai pakulnak in khan kan vun thok lai. I zanlei kan cawn dingmi hi a biapi taktakmi si cang, biapi chin thluahmah cang lai tu hnu hin cun. Mah hlan zong kha an biapi dih ko nain atu hi kan tlangtar taktak a simi Paul nih a cawnpiakmi khamhnak thawngṭha kong hi a vun i thok cang lai i a tlangtar hi Khrih Khrih chungah zumhnak thawngin vel ruangah khamhnak tiah a vun i laklawh dih ma laklawh dih lo dik, a tang te khin a laklawh lonak dingah Mirang a fiangmi ca khan cun a vun fiang ngai ko lai i Salvation by grace through faith in Christ timi kha, in Christ timi hna kha Paul caah a biapit tuk ca khan faith kan ti tik khan zei faith, khoika faith, zei bantuk ah timi kha Paul nih biapi tuk in a chim ca khan, cun by grace timi kha a biapi tuk hoi. Pathian vel cungah a hngat dihmi, Pathian vel chungah hram a sih dihmi a sinak kha zeitik hmanh ah Paul nih a cawnpiaknak ah hin ka zumh khawh caah tiphun khi si loin kan zumh khawhmi hmanh khi Pathian vel cungah, Pathian vel chungah aa hngatmi a si tinak a vun langhnak si ca khan Pathian vel ruangah tiah ka vun tinak kha si. Khrih chungah zumhnak thawngin Pathian vel ruangah khamhnak timi kha siseh law, a tlangpin Baptist tampi zong nih siseh, cun traditional reformed kan timi hna pawl, Lutheran pawl ka zong hin America zong ah a ṭhawng taktakmi Presbyterian sianginn pawl zong nih hin biapi takah an vun i tlaihmi zumhnak a si. Hihi Annih nih zeidah an zumh ti ahcun a bikin hi Rom cauk chung vun zohnak in si an zumh tete kan i tel dih ko maw? Aa telmi kha kan i tel dih ko i aa tel lomi kan um sual zongah khan vei ah ah kaa tel deuh lo bang te khan nanmah ten vun i ruat u law. Zeidah si ti ahcun khamhnak cu nawlbia tuahnak thawngin si loin zumhnak thawngin mu, nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin si loin zumhnak thawngin Pathian vel ruangah thiam kan conak hi chim duhmi a si ti kha cucu tlaihtleng bantuk i a hrampi kan zumhnak a si. Hi zumhnak hi a bikin Paul nih Rom cakuat chung a cawnpiaknak hrambunh in lakmi a si. Bible thiamsang tampi nih Mirang in Roman Road to Salvation an timi nih hin Paul nih hi khamhnak kong, Pathian khamhnak kong a tuahmi zei ka ti lai, pasarih pariat in vun fianternak an tuahmi si. Hihi cu oh, a tawinak ka vun chim lelaw ko lai i khakha a vun zoh law, hihi Roman Road to Salvation an ti. Paul nih cawnpiakmi cu pakhatnak a zeidah si tiah cun everyone is a sinner and in need of God's forgiveness timi cucu Rom cakuat kan rel tikah a fiang bakmi si. Ahohmanh hi Rom cakuat dal khatnak kan rel si ahcun ahohmanh Gentile mi hna vialte si lo mei, Gentile mi hna vialte Pathian a um lomi bantukin an nung i sualnak phunphun an tuah i mikhi Rom cakuat dal khatnak khin nan rel si ahcun Gentile mi hna sualnak phun 20 le phun hnih phun thum hrawng Paul nih list a tuahmi um lai. Mah khakha Pathian a um lomi bantuk khan an i umter i Pathian um lomi bantukin an nung kan ti lai cu. Mah ti khan an um i Gentile mi hna sualnak vialte kha Paul nih Rom cakuat pakhatnak khan a vun ṭial. Cun pahnihnak ah khan Judah mi tah zei hlei nan si maw ti pungsan khan biahalnak vun tuah i Judah mi zong zei hlei hlah. Pathian nih a miphun ah thimmi nan si nain si lo mei. Judah mi zong hi a zeihmanh nan si hlei lo i Pathian hmai nan sual dih, misual lawngte nan si ti kong kha ṭial i dal thumnak ah cun cucaah Judah mi kan si ah Gentile mi kan si ah aho paohpaoh hi a sual lomi pakhat hmanh kan um lo i Pathian sunparnak hi kan bau dih cio ko timi khakha Paul nih a vun chimnak kha si. Cucaah cun Pathian vel kan bau dih, Pathian sunparnak kan bau dih cio cio, sualnak misual lawngte kan si caah Pathian ngaihthiamnak a herhmi lawngte kan si. Cu Pathian ngaihthiamnak a um lo a si ahcun zeitik hmanh ah a thiangmi pa Pathian sinah kan um kho lai lo timi cucu a theology cu ka hin pakhatnak ah vun langhter duhmi cu si. Cucu pakhatnak kha minung cu misual kan si, Pathian ngaihthiamnak a herh. Zeicah a herh? Cu Pathian ngaihthiamnak a hmuh lo ahcun. zungzal in zungzal Pathian he aa ṭhen ding a si timi ruang ah a si. Pahnihnak, the consequence of human sin is physical and spiritual death. Sualnak nih a chuahpimi sualnak theipar cu zei? Pum thihnak zong a si, thlarau thihnak zong a si. A pahnih in ti kha cucu Bible thiamsang tampi nih an hmuhmi a si. But eternal life is still possible through the gift of Jesus Christ. I paruk pathum ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw nunnak cu zei thawngin dah si kho rih? Jesuh Khrih thawngin a si kho ti kha cucu pahnihnak minung kan sual dih cucaah cun Pathian ngaihthiamnak kan herh. Pahnihnak cu sualnak i a theipar cu a man cu thihnak a si ti kha pahnihnak. Pathumnak cu God demonstrates his love concretely in the death of God's Son Jesus and giving of the giving of the Holy Spirit. Pathian nih a dawtnak cu cu tluk kan si ko lio ahcun a dawtnak cu a fapa Jesuh Khrih thihnak thawngin le Thiang Thlarau a kan peknak thawngin cucu a dawtnak cu kan fiang tein a langhter ti kha cucu Rom cakuat kan rel tikah kan hmuh khawhmi si. Cun palinak ah the basis for justification is faith in God's promises. Cucaah cun Rom dal li kan rel ah siseh, Efesa dal hnih kan rel ah siseh, thiam kan conak hi Pathian nih bia a kan kamhmi Khrih chungah cucu thiam kan conak hi a si ti kha cucu palinak ah a si. Panganak ah there is no condemnation for those in Christ. Cucaah Khrih chungah um cangmi hna cu Khrih chungah um timi cu Khrih a zum cangmi hna, Khrih he aa pehtlai cangmi hna cu tinak khi si cu. Mah cucu mah cucaah cun zeihmanh sualphawtnak um ti lo. Condemnation sualphawtnak um ti lo. And the Holy Spirit enables us to follow Christ. Cucaah cun Khrih a zum cangmi hna, Khrih chungah um cangmi hna cu Thiang Thlarau pek kan si. Cucu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin cun Khrih hnu kan zul kho timi hi cucu vun chimmi si. Paruknak cu those who are justified silole those who are saved are those who believe that God has raised Jesus from death, the dead and who confess that Jesus Christ is Lord. Cun cu khamh cangmi hna, thiamcoh cangmi hna cu mi zeidah an si tiah cun Pathian nih Jesuh Khrih cu thihnak in a thawhter cang. Cucaah cun Jesuh Khrih cu ka khamhtu a si, ka Bawipa a si, vawlei vialte zeizong vialte uktu bawi a si ti a zummi hna kha an si timi zumhnak si. Pasarihnak cun everyone who trusts in God and calls on the name of the Lord Jesus will be saved. Cucaah cun Rom dal hranak 11 in 13 ah a timi cu cucaah cun Jesuh Khrih cu bawi a si tiah a aumi hna auh tete hin ka in auh zong um i nunnak dihlak in auh zong um i cucu aa pehtlai dihmi kha si. Pariatnak a donghnak ah those who are saved are called to live for God as living sacrifices. Cucaah cun cu Khrih he aa pehtlai cangmi hna, khamhnak a co cangmi hna, Jesuh cu ka khamhtu le ka bawi a ti cangmi hna cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pe ding kan si cang. In keeping with their baptism into the death and life of Jesus Christ. Jesuh Khrih a thihnak ah khan an thi cang i a thawhnak ah khan a tho ṭhan ding an si timi kha Paul nih Rom chung i minung Pathian nih minung ca i khamhnak rian a ṭuannak kong a vun chimmi a tawinak in vun chim duhnak khi vun langhter duhmi si. Hika zawn hin khamhnak cu zeidah a si timi hi bia kan i hal ngai hau. Salvation kan ti tikah khamhnak kan timi hi zeidah si? Paul nih khamhnak ti a timi hi zeidah si? Khamhnak khamhnak timi biafang kan theih lengmang si kaw khamhnak timi biafang kan vun theih kan vun chim ah khin zeidah kan mitthlam a cuang? Zei khi dah kan thinlung ah kan i fianmi khi si? Si lo mei? Khamhnak ti tik khin vun thi i thlan chungin kan thlarau te khi tho lai i van ah kai lai Pathian he zungzal in aa nuam lai ti khi ma kan mitthlam cuangmi si. Khamhnak kan timi kan chim ah hin zeidah si? Zeidah kan chim duh? Paul nih tah zeidah chim duh? Pathian vel kong zong kan vun chim len si kaw vel vel kan ti lengmang i Pathian vel kan timi hi zeidah a si? A vel thawng in na ti lengmang te vel na ti tik ah khin zeitin khin dah na thinlung a sullam na ngeihter i Paul nih hin tah vel kong a chim hin zei bantuk dah si? Zumhnak faith tiah kan chim tikah hin zumhnak kan timi hi zei khi dah zei set khi dah kan thinlung ah kan i fian ning si? Tunai ka chim bantukin zumtu hna hi ni khat khat ah kan thi dih te lai i thlan chung te khin kan soul khi a tho te lai i khoika dik vancung khua timi bantuk ah khin a va kai te lai timi zumhnak khi maw zumhnak faith te Bible nih Paul nih chim tikah hin zei khi dah zumhnak cu pawl cu Bible conference caah nan ka ruahpinak lai vun sawm kan duh hna. Cu khamhnak Pathian vel zaangfahnak zumhnak kan timi te hna pawl hi zei khi dah kan chim duhmi si? Kan ka nih a kan lem tuk i kan chim lengmang i a sullam hna tah ṭha tein kan ruat maw? Felfai tein Bible Paul cawnpiaknak ah tah kan ruat maw ti hi ka hin vun zuamcawh kan duh hna. Pakhatnak ah Vailam cung Khrih thihnak hmual ti hi vun chim ta usih law cucu Korin cakuat pakhatnak dal khat 18 in 19nak. Vailam cung Khrih thihnak hmual The power of Jesus death on the cross. Makha zawn ah khan zeitindah a ti ti ahcun vailam tahnak i Khrih thihnak hi Pathian hmual a si a ti. Hmual a ti duhmi cu power kha lehmi si Pathian ṭhawnnak ti zong ti khawh si lai cu. Vailam cung Khrih thihnak hi Pathian ṭhawnnak a si. Vailam tahnak i Khrih a thihnak kong hi a ti rihmi cu a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko a ti. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian ṭhawnnak a si silole Pathian hmual a si a ti. Zeicahdah cu vailam cung Khrih thihnak kong cu a tlau lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Ruah lo awk ṭha lo. Ka hawipa pakhat um. Ṭha tein sianginn Bible siang kan kai ṭimi. Keimah sin ahcun mati cun a chim lo nain a chungkhat nih an ka chimh chinmi cu a donghnak ah zeitindah a chim ti ahcun vailam cungah a taklawng in Judah mipa an thah ruang i keimah khamhnak ka co ti cu Mirang holh cun it doesn't make sense at all. Nonsense bak si ti kha. Chim duhmi cu cu vailam cung i pakhat pa a taklawng i an thah ruang i cu pa thawng in mi vialte khamhnak kan hmu timi cu Greek mifim pawl si lo mei Judah mi hna khuaruahnak ah cohlan ding ah a har taktak mi si. Zeicah Biakam Hlun chungah an cathiang chungah ṭha tein ummi cu thing cung i thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si ti si cu thing an timi cu vailam cung i thlaimi si cu cu vailam cung i a taklawng in zohchia taktak in a thimi cu Pathian chiatserhmi ti an ruahmi si. Jesuh zong hi Pathian chiatserhmi a si tiin a zum lomi hna caah cun cu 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 an ruah lio i Paul nih vailam cung Khrih thihnak cu Pathian hmual a si a timi cu khuaruahhar taktak a si. Mi tampi ca tu ahcun a tlau cuahmah mi hna caah cun cucu pakpalawng bia folly a si ti kha ka hin Paul nih Korin khua mi hna sinah vun chimmi si. Sihmanhsehlaw kannih khamh lio lengmang mi hna caah cun Pathian ṭhawnnak a si a ti. Mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai a ti. Mihi kong hi atu ah cawnpiaknak chungah saupi ka chim lai lo. Tuzan ah thawngṭha ka chim pah tu ah a herh si ahcun ka vun chim pah te lai. Mifim mi hna, cathiam mi hna timi hna hi zei bantuk dah an si? Zeitindah hihi kan fian ning si lai ti kha thawngṭha chim pah bantuk tu kan vun chim pah chih te lai. Nain a chimmi ka hin dal Korin cakuat pakhatnak dal khat 23nak ah a chimmi cu Judah mi caah cun tlukrilhnak a si a ti. Stumbling block mu tlukrilhnak a si. Cucaah annih cu khuaruahhar thil hmuh lawnglawng kha an orh a ti. Mathai zongah, Luka zongah ka ca chung khan dikthliar cu zoh te ko law, nain vailam tung i thlaimi pa Messiah a si dakaw hi pa hi rak chim lengmang mi Cathiang nih a rak chim chungmi Messiah kha dakaw a si ti cu an zum kho lo cu. Hi tham cu Pathian chiatserhmi sign pei si ko cu. Zeitindah hi pa cu khamhtu cu a si khawh hnga? Hruh le hruh bia tiah an rak ti ti kha ka hin kan hmuh khawh. Deuteronomy 21 23 ah khan Pathian chiatserhnak bantuk an ruahmi a sinak kong kha Bible rel chih nan vun duh sual ah ka vun langhter. Greek mi hna caah cun hruhnak a si a ti. Zeicah? Greek khuaruahnak philosophy he aa rem lo ngaingaimi a si. Pathian cu temhtuarnak le fahnak a ngei kho lo. The gods could not be touched with suffering or pain ti hi Greek khuaruahnak chungah fek ten hram a sihmi a si. Pathian timi cu vawlei he hin minung sining he hin aa hlat i minung fahnak temhtuarnak pungsan hi Pathian nih cun a temtuar kho lo. Cucaah cun Pathian a simi ngaite vailam cung i ai hram riangmang i cu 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 khamhtu a si Pathian a si ti cu hruh bia cu dawkaw a si taktak cu ṭha tein ruah cun cucu cu ruangah cun ka hin Greek pawl hna caah cun nih cu hruh bia a si a ti. Platonic philosophy ah Jesuh Khrih chuah hlan i um cia cangmi fek ten um cangmi ah vailam cungah misual pa taklawng in thah cu vawlei khamhtu a si ti cu Platonic philosophy hmuh ning in cun a zeiti hmenh khi aa kaih kho lo. Hruh bia bak khi a lo taktak ko ti kha ka hin ka vun chim duhnak si. Phundang kan chim si ahcun it is an irrational ti khi. khua a ruat ngai komi, a lungfim komi nih cun yes vun ti ding ah a har tuk ti phun khin an ruah dingmi khi si. Emotionally driven kan ti lai. Salomei lungthawhnak khi emotion phun i vun cohlan ding sawsawh khi si ca hin philosophically in kan ruah si ahcun, minung khuaruah thiamnak kan ruah si ahcun hi cu khi a si si lomi, very unsophisticated kan ti lai. Mah khi phun khi a si ca cun cohlan khawh a si lo ti kha cucu Greek mifim hna khuaruah ning ah a rak um ciami a si. Nain cu thawngṭha nih cun khuaruahhar a simi cu ti tuzing i kan chimmi kha cu thawngṭha nih cun zei bantuk in na ruah ko hmanh ah atu zong ah hin Paul hi a thlen bak cu, a nunnak khupthal bak a leh. Khat tluk Judah biaknak i a fekmi Khrihfabu hmanh ṭi ka hmih dih lai, ka thah dih hna lai ti, pungsan deng ka hrawh dih hna lai ti heh chet tiah aa zuammi pa kha a nunnak khupthal a leh dih cikcek i a nunnak, a ruahnak, a rianṭuan ning, a thil tuah ning, a mission zeizong vialte, aa tinhmi vialte he a nunnak i direction vialte zong he a thlen dih ti cu kan hmuh khawh i cucu Paul nunnak ah kan hmuh khawh bakmi si. Cu ruangah Rom dal khat caang 16nak ah cun zeitindah ti, hi thawngṭha hi ka zahpi lo a ti. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si a ti. A zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si a ti. A chim sawhsawh lo, amah a nunnak hrimhrim in cucu za za a teh i hihi hi a zummi hi Pathian khamhnak hmual a si ko ai, hi a zummi hna nih an ngeihmi nunnak hi a sawhsawh si lo ti kha amah zong a nunnak khupthal a leh dih ve tikah cucu ralṭha taktak in Paul nih hin Greek mifim pawl, Judah biaknak i he phungthlu pawl le a dangdang vialte nih hihi cu tlukrilhnak le hruh le hruh bia an ruah zongah hin kannih a zummi hna caah cun kan zahpi lo dingmi nunnak khupthal a let dih khomi a si ti hi Paul nih cucu a chimmi si. Cun khamhnak kan timi biafang te hi ka hin kan vun zoh ta hna hmenh lai. Mirang in khamhnak kong cawn tikah hin theology cawnnak ahcun soteriology an ti. Cucu soteri timi in, soteri timi zong cu Greek biafang soteria timi in a rami si. Cu Greek biafang soteria timi cu Greek verb sozo timi in a rami a si. A sullam cu soteria khamhnak kan ti tikah hin biakam hlun in kan zoh tik zongah, biakam thar i hmanmi kan zoh tik zongah khamh ti bantuk, va hlawm ti bantuk mu, rescue silo le va chanh chuah kan ti ko lai cu, deliverance, harnak chung pakhat khat chung in va chuah silo mei, ral hna kut in va chuah, saltannak chung in va khamh va chuah ti bantuk sullam vialte, luatter ti bantuk vialte kha sullam tampi a ngeimi a si. Paul nih a timi cu Rom dal nga caang kuanak ah khan Pathian thinhunnak chung in khamh timi ah khan a hman ti. Khamh timi biafang kha soteria kha Pathian thinhunnak chungin khamh a thuk taktakmi zumhnak kong zongah i al lengmangmi Pathian hi vancung khua a thin a hung tuk hringhran i maw silo mei, Jesuh Khrih kha a thi i Jesuh Khrih a thih ruangah khan a thinhunnak kha a diriam i maw a lungdam phunphun kha kong ah khan kan vun i ruah ṭhan te hna lai caan um si ahcun cucu Pathian thinhunnak chungin khamh, saved by grace through faith timi Efesa dal hnih caang riatnak cu Pathian thinhunnak chungin khamh ti kha Paul nih a vun hmanmi si. Greek mi hna nih an hman ding ah siseh, Paul telh in Biakam Thar ṭialtu hna nih an hman ding ah thiamsang hna nih an timi cu hi biafang hi an hmannak paohpaoh hi kan zoh tikah thihnak tiang a phan khomi ṭihnung ral chungin chanhchuah khi chim duhmi si lengmang. Thihnak tiang a kan phanhpi khomi, to deliver when there is a particularly perilous situation ti, a mortal danger. Ma cucu cherhchan te zong kha tang te khan vei chungah Theological Lexicon of the New Testament chung ta ka si. Cucu thihnak tiang a kan phanhpi khotu thil sining chungin chuah paohpaoh khan chim duhnak paoh khamh timi kha a vun hman lengmang. Ka hin Paul hman ning ah biafang muru kan vun zoh ta hna hmenh lai. Khamhnak, salvation kan timi cu a phunphun khan kan chim i zeiti kan chim zong ah khan kan theih ciami lengmang mi chungah khan a lut ko lai na tein a caan lio si caah Paul nih a hmanmi biafang muru pali kan vun zoh ta hna lai. Khamhnak kong a chim tikah hin biafang a phunphun a hal, pali lawng zong salo a tampi Bible chung hin, nan hi pali hi kan hman bikmi a si caah khan pakhatnak i a hmanmi cu zei si? Ngaihthiamnak a si, forgiveness lo mei? Ngaihthiamnak lo in khamhnak um kho lo cu. Cucu khi tahchunhnak phun khi si, fianternak ca metaphor an timi bantuk ah a hmanmi ah khin aa tel lengmang mi cu Pathian ngaihthiamnak. Kolos dal hnih 13nak ah khan zeiti? Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam a ti kha. Ngaihthiam cucu sual ngaihthiam timi biafang hi a tak kan nunnak zongah a biapi tukmi a si. A sullam zeidah si Bible in ngaihthiam a ti tikah hin Bible conference a si caah Greek biafang le ṭukṭak zong kha kan vun langhter pah le lungdongh lo ding fiangte chim khawh dih kha si ko zei thil paoh kha fianmi paoh cu mah nih fian lomi balte kha Einstein bia cun fiangten na chim khawh lomi cu nangmah na fian lo bia si ti si ka fiangte ka chim lo paoh cu amah fiang pah lo te ka ruat te ko law i zeicahdah hi biapi ngai ah ka ruah ti si ahcun mi hi charizomai timi Greek verb Ngaihthiam timi biafang rengreng hi a sullam rengreng hi vel in pek, vel ruangah ngaihthiam tinak khi si a sullam cu. Khi ngaihthiam kan ti tik ah khin zei ruang dah cu ka langhter duh tiah cun langhter zong hau tuk lomi a lo nain ngaihthiam aa tlak le tlak lo ti phun khi kan biam lengmang. Aa tlak lomi te hna ngaihthiam lengmang cu ni miak hei ti phun mah kha ngaihthiam timi biafang rengreng kha ka chim duhnak cu vel si. Vel timi cu aa tlak lomi minung kha pek a haumi kha vel a sullam cu si cu. Mah ca cun to give out of grace silole to give to forgive out of grace tinak reng khi si. Cucu grace timi cu charis kha si. Ngaihthiamnak te Paul nih a hman tik rengreng ah hin cucu kan vai kan theih chih ding a si. Ngaihthiam timi cu aa tlakmi ngaihthiam cu ho khi dah aa tlak? Cuahcun ngaihthiam timi kha zeitik hmanh ah vel he ṭhen lo dingmi kha si. Ngaihthiamnak timi hi vel ruangah a chuakmi, vel in a chuakmi a si ti ka chim duhnak si. Greek biafang pakhat aphesis timi a hmanmi hi luatter, thlah timi sullam a ngei. To set free or to send away. Sal te hna luatter, na luat cang ti thlah timi bantuk zong khin aa pehtlaimi a si. Cucu tlawmte a vun hman chih ca kha vun langhter chih. Cun Hika zawn ah hin kan vun i cinken ding ah Paul nih hi biafang pahnih charizomai silole aphesis timi biafang pahnih a hman tikah hin khamhnak silole ngaihthiamnak hi minung lei in tuahsernak ruangah si loin Pathian vel ruangah a si timi thawngṭha langhternak caah a si. Ngaihthiamnak kan timi zong vel loin ngaihthiam khawh si lo cu. Cacun ngaihthiam timi biafang rengreng hi vel cungah aa hngatmi a si. Annih khi ngaihthiam aa tlak tukmi cu ngaihthiam zong cu hau ti lo cu aa tlak i a hlawhmi si cu. Mah ca khan biafang kan i fian ding kha ka vun langhter duhnak si. Pahnihnak hi tlanhnak timi hi a hman lengmang i redemption cucu apoluptosis an ti cucu biakam thar ah hin vui hra a hman i vui sarih cu Paul nih a hmanmi si. I mah hi kong hi tlawmpal te vun chim deuh a haumi um. Paul nih a hman i a dang cu Luka thawngṭha 21, 28, Hebru pakua 15, 11, 35 ah hin cucu kan hmuh hna a dang paoh hi cu Paul nih a hmanmi si. Cun Greek biafang pakhat ah a direct in a tampi a hmang lo nain biafang hramtu cu tampi hman i exagorazo timi exagorazo ti khi si. Maw cucu nawlbia chiatserhnak chungin tlanhnak caah Paul nih vui hnih a hman ve. Galati pathum 13 pali in panga hihi nawlbia chiatserhnak chungin tlanhnak tiah ti cucu Paul nih vui hnih a hman. Man pek in luatter thlah tinak khi si chim duhmi cu man pek in mu release by way of payment at a certain price timi cucu a man pek in luatter freedom pek ti khi si. Cucu a fiang kho ngaimi cu Rom phung ah sal luatnak freedom lam pahnih um. Kan theih bantuk biakam thar chan hi sal zuat chan si. Kum tampi khi rak pom cangmi khi si mah ruang tawka Paul hna nih khi sal hna nan bawi le nawl kha ngai u an tang ah ṭha tein um u ti Paul a chimmi khi khi a rak kal ning reng ah khakha an rak cohlanmi a sinak kha tampi kan hmuh. I ka han ka langhter duhmi cu Rom phung ah hin sal pakhat nih sal sinak in luatnak ding ah lam pahnih a um. Pakhatnak lam cu ka vun langhter ma langhter lo dik ah hin. Okay, ka vun langhter lo a chim in ka vun chim la cauk chung khan cun um dih ko lai. Pakhatnak cu zei si cun mah tein i cawk si. Sal nih a luat khawhnak lam pakhatnak cu self purchase system si. Cucu tangka a khon a khon a khon a khon i sal tampi hi leiba ruang a si cu cun sal an man hoih in khan tuak dih mi kho mi kha cu a tampi kan vun chim ti lai lo. Cucu a freedom a luatnak a zalonnak cu tangka a khon a khon i a donghnak ah a cawk khawh. Nain hihi luatnak lam pakhatnak hi cu a um tuk lo an ti. Kha lio chan historian pawl nih an timi cu cu sal pakhat nih tangka i khon i khon i mah ten freedom i cawk hnga ding cu khi thongkhat ah pakhat hnih hmanh khian um hnga ma ti tluk in an rak ruahmi aa tel. Pahnihnak lam tu cu zei dah si ti cun midang nih tlanh a si. Midang nih tlanh mu third party pakhat khat chungkhat nih maw sahlawh rualchan naihniam mizawn ruat mikhuruat nih maw cucu slave market sal pawl kha an zuar hna kha slave market ah khan an chiahmi hna pawl kha cucu pakhat khat nih khan khakha salpa salnu i a man kha pek i cuticun tlanh kha si. Cucaah cun sal pakhat nih cun khakha zei ka ti lai cruel master a hremtu a bawipa sinin a luat nain ho cung ah dah leiba ngeih a tlanhtu pa cungah khan leiba a ngei ṭhan ṭhiam ti. Cun zeidah ka vun langhter duh tiah cun Paul nih hi tahchunhnak bia metaphor a hman tikah hin cu an nunphung chungah a fiang ngaingaimi thil a si. Slave market ah sal pawl an zuarmi hna kha man pek i tlanh timi hna cu fiang ngai cu si lo mei. A man na pek i vei hi Sialal Cung Awi hi slave market ah an zuarmi cun keimah nih ah hi pa hi tiah a man ka pek piak ka tlenh tikah cun a luat bak. A freedom kha keimah nih ka cawk a si. Nan Sialal Cung Awi cu keimah nih a man ka pek piakmi a si caah keimah nih zeitluk mi ṭha ka si ah mi ṭhalo ka si ah ho cungah dah indebted si ti ahcun keimah cungah si lo mei. Mu cucu Jesuh Khrih nih zumtu awvei ah Pathian nih minung khamhnak rian a ṭuannak ah hin tlanh timi biafang a hman tikah hin khakha mitthlam cuang khomi caah cun a fiang ngaimi thil a si ti khi ka vun langhter duhnak si. Paul nih minung hi sualnak sal si lo mei vei lo Rom dal sarih 14 in kan rel si ahcun enslaved to sin si lo le soul under sin sualnak tangah si lo mei zuar zuarmi sualnak sal tiah ti cu minung hi cucu Paul nih Rom dal sarih chung i a hmuh ning si sualnak nih a sal i amah tein a luat kho lo minung hi lo mei sualnak nih khin zeitluk kaa zuam len lai na ti zongah khin nikhat naa zuam kho i ani hnihnak khin zei ngai na si lo si lo le zarh khat naa zuam kho i zarh hnihnak khin naa thok hoi ti bantuk hna khi si lengmang minung hi sualnak tangah amah tein a luat kho lo cucu salnak sualnak sal a si ti kha image kha hmanthlak kha vun kan pek. Khrih thisen nih a man a kan pek piak i luatnak kan hmu timi hi Paul nih Greek biafang agorazo timi market ah va cawk mu to purchase from a market timi a hman. Cun lup sorry lutruo timi man pek in luatter to liberate by paying a price timi biafang hman in a fianter. Cucu ka hin vun i cinken ding balte cu tlawmpal kan kan sia te deuh ca khan lutruo timi verb cu a hmang lo nain apolutrosis timi a hman ko ca kha a nawng form tu kha hman ko ca khan aa khatmi kha si ti kha note ka vun chiah chih cingchiah ding ah ka vun langhtermi kha si. Cucaah tlanhnak biafang nih hin zeidah fianter ti ahcun Khrih nih minung caah a man price a pek timi Paul nih an fian khawhnak ding fianternak tahchunhnak khi si ko cu khamhnak kha cucu man pek Khrih nih hin minung man a pek cang ti a fianter. Cu man price cu zeidah si? Khrih thisen a si ti kha an fian khawhnak ding caah hmanmi kha si. Amah nih man pek in cawkmi kan si caah tunai slave market i cawkmi le a cawtu pa pehtlaihnak kha khakha kan chimmi kha hi si. Korin cakuat pakhatnak dal ruk 19 20 ah siseh pasarih 22 in 23 ah siseh amah nih man pek in cawkmi kan si caah kan rianh hrimhrim awk a si. Amah Pathian kha Jesuh Khrih kha kan rianh hrimhrim awk si. Zeicah? Slave market chungin sual sal sinak chungin a kan cawtu, a kan tlanhtu a si caah khan amah cungah a vei ah rian kan ngei timi kha ka nih hin a vun sawh chihmi pakhat vun langhter ka duh. Cun a pathumnak a vun hmanmi hi remnak tiah a ti. Remnak kong hi appendix D ah khan a huammi nih cun vun rel khawh seh fian zong fiang lo tuk kho men tlang khat hnih lawng in vun fianter sawhmi ca khan theories of atonement timi Jesuh Khrih vailam cung thihnak nih hin zeidah a tuah taktak mi a si timi hi Paul nih khan phunphun in hmun tampi khan a chim tikah khan a hmanmi tahchunhnak bia metaphor kan timi pawl aa lawh lo ca khan Bible thiammi hna nih an zoh tikah khan phun tam tuk chuak theory kha aw vailam cung a thihnak nih hin kanmah can ai i a thih khi kanmah kan thih dingmi can ai i a thihmi khi si ko timi theory zong kha chuak cu mu substitutionary atonement timi cu ve bantukin a si lo Paul vailam cung a thihnak cu sualnak le thihnak timi sin and death kha dakaw a khenh chih bia si cu ti bantuk hna kha chuak. Mah ca khan caan kan ngeih lai lo caah khan cauk chung tu ah khan appendix D a donghnak lei ah khan tawifiannak tin theih chap nan duh si ahcun va rel te tiah sawm kan duh hna i mihi remnak atonement timi hi Greek biafang a hmanmi cu zei dah si tiah cun hilasterion ti si. Hilasterion cu zei dah si tiah cun Bible an lehmi ah khan a phunphun khan a um i Okay, ka hin ka vun langhter ko. NET nih New English Translation ti mi hi nai bik tan a chuakmi. Mah nih cun mercy seat tiah leh ko. KJV King James Version nih propitiation tiah leh. RSV nih expiation tiah leh. NIV nih a fiannak in NIV cu nangmah keimah bantuk zaran nih fian khawh ding ngaingai in a tluangmi mirang holh in ṭialmi si ve. Sacrifice of Atonement tiah a leh. Mercy seat ti te hna fian kan duh sia khan cun Leviticus 16 15 16 kha kan rel ta hauh caah kan vun rel ta lai. Hodah Bible kau rang bik hnga? Leviticus Leviticus 16 15 16 te tal kha vun rel ta hna usih law. Mercy seat timi cu a biafang ning ten kan leh si ahcun mercy timi cu zaangfahnak si kaw, seat timi cu ṭhutnak si kaw, zaangfahnak ṭhutden kan ti ko lai cu. I mah ka zawn te kha hodah ready nan kan rel piak tak kho ma? Siseh. Mipa pakhat cu a ci a chuah ahcun a pum dihlak in ti in aa kholh lai i zanlei tiang thianglo a si lai. Ka palh ma? Leviticus 16 15 in khan siseh law. Dal 16 cang 15 nakin. Cun mi zapi ca i a simi sual thawinak meheh kha a tlaih lai i a thi cu Si ko ma si ko rel ko. A thi cu puanzar chungah a luhpi lai. Cun a thi cu cawtum thi a tuah bantuk khan a tuah lai. Velngeihnak ṭhutdan cung le velngeihnak ṭhutdan hmai kha a theh lai. Israel mi an thianlonak ruang le an phungbuarnak, an sualnak vialte ruangah cu bangin hmunthiang caah cun remnak a ser lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in an thianlonak chung i annih he a um camchinmi tonnak thlam caah cun a tuah lai. Siseh, kan i lawm tuk fiang ten na kan rel piak i makha mercy seat timi zei si ka khan zei ati zaangfahnak tima velngeihnak ṭhutden tima makha kha an vun lehmi cu si. Biakam Thar ah vun hman tik khan hilasterion timi mercy seat, propitiation, expiation tiah makha kha footnote kan cauk i a tang te ah khin footnote number 9 timi te khin um lai. A tawinak in kan fian khawhnak ding si ahcun atu propitiation timi King James Version nih a lehmi nih Jesuh thihnak nih hin Pathian dinnak le thinhunnak a diriamh ternak lei khi Pathian thinhunnak, Pathian thiannak, Pathian dinnak kha Jesuh Khrih a thihnak nih hin a diriamhter ti khakha lei kha chim duhnak kha a si. Propitiation timi cu cucun a expiation timi a tang i vei ah RSV te pawl nih an lehmi expiation nih langhtermi cu Jesuh Khrih thihnak nih hin sualnak a thianter, sualnak a hnawh, removal of sin timi kha caca an papek deuhmi hoih khan an lehnak si ti bia mu. Mah kha an papek deuhmi hoih khan ca cun Jesuh Khrih thihnak nih hin a kap hnih in a tlamtlinter ko ti chim ka duh. Mah note te kha nan rel si ahcun a kap hnih in a tlamtlinter, sualnak zong a hnawh i salo mei Pathian lung zong a damter timi hi Paul nih a cawnpiakmi cu a si ko caah hin khi zeiti kan leh zong ah khan buai tuk ding a si lo ti kha ka hin ka vun langhter duhmi cu si. Pathian thinhunnak zong a thiangmi Pathian, a dingmi Pathian, sualnak ruang i thinhunnak mu a ṭha lomi nangmah keimah bantuk i ingchiat i ai puan i thinhun phun si lo cu a thian ruangah a din ruangah sualnak a hmuh tikah a celh lomi thinhunnak kha si. Cucaah cun din Pathian dinnak thiannak kha a diriamhter i cu bantuk ṭhiamṭhiam in sualnak zong kha sualnak zong in a kan hnawh ko timi cucu mercy seat kong ah cu te cu vun tenh ta ka duh i Biakam Thar chungah hin vuili te a hman i cucu Rom dal thum, Hebrew dal hnih, Johan cakuat pakhatnak le palinak ah khan kan hmuhmi si. Cucu khoika dan chiah biakam kuang khi mercy seat kan timi cu ka ka langhtermi khi khi a tang bik te zong khin zoh law fian nan duh cun mi khi khi mercy seat an timi cu si. Judah mi hna nih puan thlam a timi kha tanai thlam tabernacle hlan lio temple an rak ngeih hlan i ṭhial khawhmi an biak pumhnak inn kha maka kha puan thlam chung i biakinn an sak tik zongah hin kan theih tuk mi si ko lai nain vun nolh ta ka duhmi cu mi hi zei ca dah mi hi remnak ni Day of Atonement timi Yom Kippur hi remnak ni tiah Bible nih a ti mi hi Judah mi hna nih kum khat voi khat ulhmi ni bak a miphunpi ning in rawl ulh thlacam ni ah an rak tuahmi si cucu Bible chungah Pathian nih Moses hmang in nawlbia a rak pekmi hna ah rawl ulh timi ni bak ah hman ding i an phung ah an nawlbia a rak ummi cu nihin ni te hi si. Ma cu rawl ul ngaimi Khrihfa kan si kan theih ding ah biapi ngai. A dang rawl ulhnak paohpaoh khi cu nan theih bantukin kan theih bantuk Bible kan rel tikah a hnu ah Pharisee tradition nih an chap chom lengmang mi kha si. Chan karlak biakam hlun le biakam thar karlak an chap an chap i Bawi Jesuh Khrih chan a phanh tikah cun Farasi mi hna cu rawl ulh lei kha usa pe tuk cangmi an si. Zarh khat a vui hnih lengmang an ul cang. Khakha donghnak cun biaknak lei ruamkainak hna an hman i Bawi Jesuh nih cun a si lo kha bantuk a tinak hna kha si. I ka hei chim duhmi cu zei dah si tiah cun mihi Day of Atonement timi remnak ni caan ah hin tunai kan vun relmi kha an tuahmi cu si. Israel miphun vialte an sualnak vialte ruat in si lo mei sual ngaihchih in thla an cam i cucu Pathian khamhnak an ulh ni a si ti kha macu ahcun biakam kuang ah macu cu thi theh i cuticun minung nih thiannak sualnak in an thiannak hmanthlak kha hilasterion tiah Paul nih a hmanmi cu si. Cucu remnak kan ti tik khan mah kha khakha tlangbawi ngan bik nih kum khat ah voikhat te lawng a lut cu an biakinn i Holy of Holies an timi biakinn timi cu a thiangmi an ruah temple kha mu cu biakinn i a laifang bik a deng bik a thuhnak bik ah khin hmunhma pakhat te um i cucu Holy of Holies ti si. Tlangbawi sawsawh zong luh ngah lo i tlangbawi lak hmanh i a ngan bik high priest timi lawng kum khat a vik khat te miphun mi vialte sualnak ti thianternak caah a va lut i a va tuahmi si. Kan theih bantukin Jerusalem temple kan mitthlam cuan tik zongah khin khi Holy of Holies timi khi cu a chung bik biakinn i a laimu bik a si i tlangbawi ngan lawng kum khat a vi khat a lut i makhidi in khin zei pawl rum dah um tiah cun a dang tlangbawi pawl tlangbawi ngan a si lomi Judah tlangbawi pawl lawng luh khawhnak sin um hoi. Makhidi in khin zaran luhnak si rih lo. Khidi i a changtu i a ummi cu Judah pa pawl te zaran Judah mi lawng mu Gentile telh lo. Cu dih in cun nu le pa thleidang tukmi an si caah nih cu a donghnak lei ah khan nu pawl luh ngah ve nak kha um. A donghnak bik ah khan zaran si. Ca cun vei dok Bawi Suh nih biakinn chungah lut ti cu bawi le vei a leh dih vei kan ti kan nih cu kan biakinn bantuk hna kan mitthlam cuang men lai. Taktak ah cun khi corridor hrawnghrang bantuk khi a lo kho. Chim duhmi cu Judah tuchan i kan biakinn vei ah sanctuary le khakha Jerusalem biakinn i a khaan pawl an ṭhen ning le umtu dan kha kan mitthlam cuan ning kha khamhnak kong le zeidang kong khan cun biapi tuk si lai lo nain kan mitthlam cuangmi zong kha a hmaan chih ahcun thil kha fiannak bawmtu an si dih ti kha ka vun langhter duhmi si. I a zei si hmanh ah hihi atonement kan timi cu at one Pathian he pakhat sinak i remnak timi khi si ko. Atonement ti an IV nih a leh tikah si lo mei at one man tinak khi si cu Pathian he pakhat si ṭhannak si khan i remnak tiah hrilhfiah ten a vun kan lehpiak mi kha ṭha tuk. Minung sualnak ruangah Pathian he kan i hlat, a ral ah kan cang. Cucu Isaiah, Jeremiah kha cu kanmah ten va rel te cang hna usih. Kan sual ruangah Pathian a thinhunnak kong zong Rom talkhatnak kan rel sinin kan hmuh khawh colhmi a si. Cu zawn ah hin palinak le donghnak ah thiamcohnak kan chim zungzalmi justification kong zong cu dikaiou timi in a rami si. A ding ko tiah thanh khi cucu kan fian ning bik si. Hi nu hi pa cu a ding ko. Salomai to declare righteous. Hi pa cu Dr. Lal Cung Awi cu a ding ko ti thanh kha si. Cucu Justification kan timi a sullam hrampi Pathian nih misual kha Khrih thisen thawng in a ding tiah a cohlannak hmanthlak kha chim duhnak si. Paul nih hitin a phunphun in a chim. Rom dal nga pakhatnak Galati pathum pali ahcun thiamcohnak cu zumhnak thawngin a si a ti mu kha. Minung nih thiam a conak, thiamcoh kan sinak cu zumhnak thawngin a si a ti. Rom dal nga pakua ah thiamcohnak cu Khrih thisen thawngin a si a ti mu. Cun thiamcohnak cu Rom pathum pakul Galati pahnih hlei ruk pathum pakhat in 14 tiang ah khan thiamcohnak cu nawlbia thawngin a si lo timi kha Paul nih a chim lengmang mi cu si. Zumhnak thawngin Khrih thisen thawngin ti bantuk kha cucu Paul nih a chim lengmang mi kan hmuh. Pakhat kan vun zohchunh tuah hna lai maw? Rom dal thum 21 in 25 kha a ngaih zong nan i harh pah kho men. Bible conference si Bible lawng te Bible conference si Bible si lo a dang nan i ruahchan tu khan cun nan mah palh si mu. Kei ka rian cu Bible conference si Bible kha tampi vun zoh ding kha si. Rom dal thum 21 in 25 khi kan zoh siah cun a vun fiang ngaimi cu zoh hmanh 21 ah khin nawlbia he i pehtlaihnak thawngin a si lo timi Paul nih a chim bak cu mu. Justification is apart from the law. Nawlbia he kan i pehtlaihnak thawngin a si lo. Cun 22 e nak ah Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a si a ti. Justification is through faith in Jesus Christ. Jesuh Khrih he Jesuh kan zumhnak thawngin. 22 binak ah zeidah si justification thiamcohnak cu a zummi kip caah a si a ti. Judah mi an siah, Gentile mi an siah, mihrut an siah, mifim an siah, a zei bantuk minung an si zongah a zummi paohpaoh caah thiamcohnak hi si. Kei hi zei ka si deuh lo caah hell ah ka tla ko lai ti phun si lo khin a zei bantuk na si zongah khan na zumh a si ahcun a zummi paohpaoh caah thiam kan co i Pathian hmai ah zungzal in a sunparnak aa hrawm ding kan si timi a chimnak a si. Dal thum cang 20 le cang linak na rel si ahcun justification is by grace, Pathian vel thawngin a si, Pathian vel ruangah a si ti kha a vun chim hoi. Dal thum hlei 24 in 25 a lak tein comi a si nain a man a fahnak kong a chim. Pathian vel hi a lak tein pek kan si si lo mei? The gift of salvation, khamhnak hi laksawng a si tiah Efesa zong a ti nain justification is free but costly ti, a man a fak timi. Zeicahdah man fak? A fapa dakaw vailam ah thi cu Jesuh Khrih thisen a man a fak tuk ti kong kha ka hin Paul nih Khrihfa zuamcawhnak a chim hlan hmanh ah khan thawngṭha Pathian vel kong a chim pah hmanh khan vel a man fah zia kha Paul nih a rak chim cangmi kan hmuh khawh. Cucaah cun Paul nih khamhnak kong a cawnpiaknak ah hin kan vun tli thluahmah lai i Grace Center Salvation hi evangelical Khrihfa nih kan uar ngaimi si. Vel cungah aa hngatmi khamhnak timi ti Pathian vel cungah aa hngatmi khamhnak a si. Paul cakuat zapi huap in khamhnak kong kan chim tik paoh ah thil pahnih hmuh khawh a si, cucu Pathian vel le dawtnak hi a si. A dang vialte hi cu khi a bawmtu lawngte khi an si dih. Hi Pathian vel le Pathian dawtnak cungah hin khi a sa chommi lawng te an si dih ti kha ka hin vun langhter ka duh i Efesa dal hnih pariat in pakua kan vun rel ta ka hin ka langhter mi ka vun rel, okay, ka hin vun rel ta hna usih. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawng in a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo, a ti. Kan lungtling ko hnga lo ma? Kan lungtlin lo zongah Paul nih a kan chimhmi Paul bia bak kha ning ten kan vun relmi si. Vel an ngeih hna caah a ti. For by grace a ti mirang cun vel an ngeih hna caah, vel timi cu kan i tlak na loin an a kan pekmi khi si cu si lo mei? Zeidah si mirang cun undeserved gift. Khrih khan aa tlakmi cu si lo. It's not something you deserve. Si lo mei? Nain cucu an pek na tlak lomi pi kha cucu vel kan timi cu si. Vel an ngeih hna caah ti zumhnak thawngin a si a ti. Mirang in cun you have been saved through faith. Through faith kha lehmi si ko cu. Zumhnak thawngin. Zumhnak timi cu zei si taktak cun belief sawsawh, bochan, trust khi si cu. bochan hngatchan Khrih nih a lim cangmi kha Khrih nih a kan tuahpiak cangmi kha i bochan mah le mah kha i bochan si ti loin kaa zuam tuah lai i Pathian lung ka tling ka tong hama ti phun i vai zuam chih phun kha si loin Khrih nih ka caah a tuah cangmi hi ka zumh i kaa bochan timi trust Khrih nih a tuah cangmi i bochan hngatchan kha mu cucu chim duhnak a si i zeitindah ti rih ti ahcun nanmah tuahmi a si lo a ti Pathian laksawng a si a ti fiang ten chim ko cu not from yourself so le not your doing timi zong a tinak zong um lai. It is the gift of God, not by works. Thil ṭha kan tuahnak thawngin kanmah ten kan i sermi a si lo. Khamhnak hi kanmah ten kan i sermi si lo ti kha ka hin Paul nih a chim. Kanmah kan i zuamnak vialte hi kan khamhnak ca an si lo. Zeicah khamhnak cu laksawng a si. Laksawng cu a man pek si lo cu. Laksawng kan pek si ahcun vei ah laksawng bak si ko ma kha thil cawk bantukin a man kha na ka pe lo. Cucu khamhnak Pathian nih a tuahmi si. Cucaah cun nan i porhlawt khawhmi zeihmanh um lo a ti. So that no one can boast. Hohmanh nih an i porhlawt khawh lo nak hnga ding caah a si. A biapi tuk cu nu le pa hna hawi le hna ruat hmanh u. Khamhnak hi kanmah ten kan i kawl khawh pah cio mi si selaw aa porhlawmi kan tam tuk lai. Silo mei ka khamh silo mi pawl kha kan nek tuk hna lai i kanmah ten kan khamhnak hi kanmah nih kan tuah khawhmi hi si selaw cu kan i porhlaw lai ti hi Pathian nih a theih tuk cia si. Cu Paul nih hin a fiang tuk hohmanh kan i porhlawt khawh lonak hnga ding caah a si a ti. So that a biapi tuk cu Mirang version ah khan cun cucu vialte Pathian nih a tuahmi si dihnak laksawng bantuk a kan peknak cu ahohmanh hi kei cu vei ah khamhnak ka co ti i kan i porhlawt lonak hnga ding caah hin a si ti kha a ti. Cucaah Paul nih a cawnpiakmi khamhnak thawngṭha cu kha a biapi tuk kan tlangtar hi Pathian nih a tuahmi kong a si ti hi pakhatnak ah kan philh lo dingmi kan theih zungzalmi si ko bu ah Paul nih a cawnpiakmi khamhnak thawngṭha cu Pathian nih a tuahmi kong a si. Minung nih a tuahmi kong a si lo. Pauline soteriology is rooted in God's unilateral action, not human achievement. Khamhnak cu hlawhmi a si lo, cohlanmi a si ti hi ka langhter duhmi cu si. Salvation is not achieved, but received. A dang si lo mei. Kan i zuam i kan ngahmi cu achieve si cu, achievement si cu. Natein Pathian nih a tuahmi cohlan kha cu receive a si ti kha cucu Bible kan rel tik zong ah hin a biapi ngaingaimi si. Bawi Jesuh Khrih i a central message simi a cawnpiak bikmi vancung pennak Pathian pennak kong a chim tik zong khin ṭha ten zoh hmanh u. Mikhi a chimmi vialte zong khi khamh Pathian pennak timi hna hi minung nih khi va ser len la va vei len dingmi khi si lo, a co in cohlan dingmi phun khi a si. Cu Paul nih khamhnak a ti lengmang mi hna hi taktak cun mikhi vancung pennak Pathian pennak ti lengmang mi khi dawk a si ko cu. Mathai hna nih cun zei si vancung pennak ti a hman si lo mei. A ruang cu Mathai cu kan theih bantukin Judah mi hna caah ṭialmi a si. Judah mi hna nih biapi tuk ah an chiahmi cu Pathian min a si. Pathian min cu taktak si ahcun a ṭih hmanh an ṭihmi si. Minung a thurhnawmmi nih chim tuk ding le auh a min in auh len ding hmanh ah an ruah lomi si. Cu tikah Pathian timi ai ah hin zeidah Judah mi hna nih an rak hman lengmang ti ahcun van ti an rak hman lengmang cu, heaven tiah an hman lengmang. Ma cucu hoih te cun biaknak lei ah aa zuammi pious Jews pawl caah a biapi tuk ma kha heaven tiah Mathai nih a hman lengmang mi kha. Maka na rel tikah cun Maka cu Roman audience caah salomei a ṭialmi si tikah cun a hau ti lo i Kingdom of God tiah hman thluahmah ko cu, Pathian pennak tiah, Pathian Pathian tiah vancung tinak. Luke zong nih hman thluahmah ko. Johan thawngṭha ṭialtu balte nih cun zeitindah hman cang? Eternal life, zungzal nunnak tiah hman ve cu. Ca cun kha vialte kha aa pehtlai dihmi si. Hi vialte eternal life, kingdom of God, kingdom of heaven kan timi te hna, salvation bangia kan timi vialte hi taktak ahcun kanmah nih kan i zuammi i kan ngahmi khi an si lo ti hi ka hin biapeh par ah aa pehtlaih ca vun chim chih ka duh. Cucaah cun atu zong ah hin thapek pah bantukin conference a si ko nan Pathian caah kei hi ka tling lo, ka ṭha lo, kaa tlak lo tiin nangmah le nangmah cungah lungsi loin na um tawn maw? Kei cu ka um tawn bak cu. Pathian caah hin Pathian rian pastor ti bantuk an vun ka auh zong ah hin fak tuk hin ka struggle an thei le lo hohmanh nih chim zong hi fak tuk hin ka chim lo i fak tuk hin ka struggle ka zeizong vialte khi rawk dih mi khi lo i kan nu le keimah lawng nih kan theih lai mu i a ruang cu kan tlin lonak kha tampi kan theih cu, kan chambaunak kha tampi kan theih, Kan ṭhan ning zong ṭha lo, kan hmuhmi zong rak ṭha lo, kan theihmi zong rak ṭha lo i zeizong vialte vun ruah dih tikah khan vei ah Pathian caah hin ka tling lo, ka ṭha lo ti, kaa tlak lo timi ruahnak hi tampi a lut kho. Pathian pekmi nawlbia tlai tlamtling ngai in a zul khomi Paul nih zeitindah a ti ti kha ka hin Filipi dal thum caang thum in caang ruk kan vun relmi kha a ngaingai tiah cun cu bantuk thil hna aa bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kaa bochan khawh timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak tam chinchin ka ngei. Zarhkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Chuahkehnak lei in Israel mi Benjamin phun Hebrew mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si, ka ṭan tuk lei ah Khrihfabu kha ka hrem. Nawlbia chung thil zulh in din ti ahcun soi awk um lo ka si a ti. Naten khati a timi pa nih khan dakaw lamkaltu pakua i Jesuh Khrih he an vun i ton tikah cun sihmanhsehlaw cu thil vialte cu ka caah miaknak ah rel khawh mi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna a ti. Cu lawng cu an si lo, a dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalh ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna a ti. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in hnawmtam ah ka rel hna a ti. Kha vialte a rak tuah khawhmi le a ti khawhmi zeizong vialte porhlawtnak ah hman khawhmi thil vialte kha mi zong nih an upat ko lai cu, an zohchoh ko lai cu, cu tluk pa ding fel, pa fek fuan, cu tluk vei ah a felfaimi pa nan kha vialte kha Khrih he kan i tonnak ding ah dawntu a si ahcun hnawmtam ah timi hna he a dawhnak in an leh si ko cu, ek ka rel hna timi khi si ko cu, ek bak a hman ko i cucun cu tluk cun fihnungmi bantuk ah khin Khrih he an i tonnak i Khrih he an i pehtlaihnak in a hmuhmi lungdaih hnangamnak, silomei lawmhnak, ṭhatnak vialte he compare a tuah tikah cun a phu lo kha vialte kha ek bantuk men an si ti kha Paul nih ka hin a vun chim caah hin Pathian sinah Bawipa na caah tlamtling ngai le ṭha ngai in ka nun khawh lo caah ka ngaithiam, I am sorry timi nak hin zumtu a si cangmi Khrihfabu chung i Khrih chungkhar, Pathian chungkhar a um cangmi nih cun Bawipa kaa tlak lomi khamhnak laksawng na ka pek caah kaa lawm tuk ti tu hi I am sorry timi nak hmanh hin thank you for the gift timi hi zumtu nih hin tampin kan chim a si ahcun cucu kan caah hin kan nunnak hi cu nih cun a lumsatter lai, a hninhnoter lai, a ṭhawnter lai ti hi thazaang pek pah zong kan duhmi hna si. Pathian vel le zaangfahnak ruang theng te ah hin Paul nih zumtu hna cu amah sinah lungthin dihlak in i ap ding, to surrender si lo mei? Cucaah cun amah nih a vel laksawng a kan pekmi a man fah tuk tikah hin cucu amah sinah kan i pek awk hrimhrim ding hi a si tiah a kan cawnpiak i Righteousness timi Pathian dinnak kong kan chim tikah hin a sullam zeidah si kan ti si ahcun Alistair McGrath nih Studies in Doctrine timi cauk mi ka bibliography ka langhter lomi cauk pawl an um mi ka ngaithiam law nain a note chung le vei chung ah khan ka langhter ko hna. Kam tete khan being in a right relationship with God, Pathian he a dikmi pehtlaihnak chungah um, Pathian he i pehtlaihnak kha chim duhmi si. Right, Bible i dinnak dinnak kan ti lengmang mi hi, Mirang i righteousness kan ti lengmang mi hi being in a right relationship with God, Pathian he a hmaanmi a dingmi pehtlaihnak ngeih kong kha chim duhnak si. Asinain Job nih Job dal kua pahnih binak ah timi cu sihmanhsehlaw minung cu zeitindah Pathian hmai ah cun a din khawh lai tiah Job nih biahalnak a tuah. Cu bantuk cu si Paul cawnpiaknak biapi tukmi cu cu ruang cun minung nih Pathian hmai ah din khawhnak cu zei thawng in dah si tiah cun zumhnak thawng in a si ti. Zumhnak kan timi cu Greek biafang pistis a si. Cu zumhnak pakhatnak a sullam cu zeidah si tiah cun lungpem, vawlei lei bia in kan chim si zongah conviction a si. Salomei thil pakhat khat lungpem, lungfian, i fian, lungpem timi kha cucu a si. Cu zumhnak lungpemnak ruangah cun zei si bochannak a tak a simi thil mah lei nih zumh salomei Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi ka caah a thi a tho ṭhan timi lungpem i fian kha cucu a chim duh hmasa lengmang mi si. Pahnihnak ah a chim duh chih lengmang mi cu hi biafang nih zumh awk tlak sinak hi a si. Faithfulness lamei faithfulness kha fidelity ti zong ti khawh si, zumhtlak in um, loyalty, pumpeknak, kha zumhtlak in um ti tikah cun commitment aa tel, fek tein steadfastness, fek tein dirnak kha cucu pistis timi Paul nih zumhnak zumhnak a ti lengmang mi hi cucu ka hin a sullam a hram kan vun hmuh khawh mi si. Paul nih zumhnak a timi hi lungthluak si lo mei, lungthluak in lungtlin kan ti lai cu, intellectual agreement kan ti lai mirang cun, thluak ruahnak in aw si tak ti lungtlin phun intellectual agreement tiang men si lo in nunpi mi bochannak le zumh awk tlak sinak mu, a lived reality of trust and loyalty. Intellectually ka lungtling ti sawsawh a si, ka lungtling ti sawsawh si lo in kan nunnak hrimhrim in cu kan lungtlinnak cu si lo mei, lived reality mah kha chim duhmi cu si. Cun Paul nih zumhnak biafang a hman tikah hin Khrih chungah zumhnak timi hi biapi tuk. Zei dangdang zumhnak kha si lo in khamhnak tiang a kan phanhpitu zumhnak cu Khrih chungah timi kha, Khrih kan zumhnak kha biapi tuk. Zeicaah James zong nih ti ko cu, zumh sawsawh Pathian a um hei ti tuk tak, Pathian cu a lianngan tuk hei ti tuk tak, sertu a si hei ti tuk tak tham cu khuachia zong nih an theih ko, an zumh ko. Kha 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 khamhnak tiah a kan phanhpitu zumhnak a si lo timi kha ka cucu zong cu kan vun i cinken chih ding ah biapi ngaingai. Khrih chungah zumhnak timi hi biapi tukmi cu si ti khi Paul nih a chim lengmang. Thil pakhat khat mah lungtlin ning in hei cohlan tiang lawng si loin Jesuh cu Messiah Khrih a sinak le a tuahsermi vailam cung i a lim cangmi si lo mei, a thihnak a thawhṭhannak nih a lim cangmi thil cucu kan zumh kan timi cu kan i bochan kha kha a dangdang kha i bochan ti loin Khrih nih a lim cangmi kan i bochanmi kha zumhnak a ti lengmang mi cu si. Grudem nih hin ka hin okay, hihi systematic theology sia Van te, sia Henry te zong nih hin sianginn nih hin an leh lio rua ka ti. Mah nih hin a system an introduction to biblical doctrine ah a ṭialmi cu, saving faith is trust in Jesus Christ as a living person for forgiveness of sin and for eternal life with God a ti. Kha zawn hin is not just a belief in facts. Highlight ka vun tuahmi te khi not just a belief in facts. Fact va zumh tiang lawng khi chim duhmi si lo. Personal trust in Jesus to save me. Jesuh Khrih hi ka khamhtu a si, si lo mei, amah tuahsernak nih hin a ka khamh cu cu ka bochan timi personal trust he chim duhmi si. Jesuh Khrih vailam ah a thi i a tho ṭhan, aw amak ngai ti sawsawh khi historical fact pakhat khat ti ti sawsawh mi khi a si lo a ti. The definition emphasizes personal trust in Christ, not just belief in facts about Christ, because saving faith in Scripture involves this personal trust. The word trust is a better word to use in contemporary culture. Tini hin kan vawlei ah hin trust timi biafang hi hman ah a ṭha deuh ti. Zeicah kan ti siah cun vei ah faith hei ti bantuk, belief ti bantuk pawl hi, the reason is that we can believe something to be true with no personal commitment or dependence involved in it. Ah, kan vun fiang kho lai te ka ruah e, mirang fiang deuh lomi ca khan zeicahdah trust timi bochannak timi bia he nihin kan chan ah hin mi, mi nih an lungfian khawh deuh lai i kan ca sullam ngeih, ngeih deuh lai kan ti si ahcun belief timi biafang te hna na hman tikah cun pumpak pehtlaihnak zong va ngeih lem lo, thuk ngai in chunglei in khi i pehtlaihnak zong zeihmanh um lem lo khin thil pakhat khat khi aw a hmaan ko tiah zumh khawh si ko cu. Ahcun belief kan ti sawsawh mi nih khin vei ah a khen lo ca khan trust ti kha keimah zong nih ka vun hman pah lengmang nak kha si, bochan ka ti lengmang mi kha. Cucaah cun vei ah personal commitment, dependence, i bochannak timi faith hi taktak kan ti si ahcun trust khi a chim duh lengmang mi si ti kha ka hin a vun kan chimh chih mi cu si. I Rom dal thum 22 nak ah Jesuh Khrih zumhnak thawngin hi a khi taktak biapi taktak mi biafang si. Dia pisteus Jesu Christu timi hi an i al tuk Bible vawlei hin nan zapi lak ah hin vun vun i ruah len awk zong cu va ṭha tuk lai lo nain tlawmpal a fiannak deuh in a fian khawhnak in vun chim ka vun i zuam lai i atu i a nung rihmi Anglican Bishop New Testament scholar cauk uk 80 leng hrawng zong ṭial cangmi N.T. Wright nih hin zeitindah ti tiah cun an nih hmuh ning ah cun hi zawn nih Dia pisteus Jesu Christu timi Greek biafang hi Jesuh Khrih zumh awk tlak sinak thawngin tiah leh. Amah nih Bible zong a leh ve mu. A cauk tampi le a capar pawl zong ah a telh lengmang. Khrih zumh awk tlak sinak thawngin tiah through the faithfulness of Christ te leh khawh si pistis khi mak khi ka zawn i khi Jesuh Khrih zumhnak thawngin tiah khikhi a cung ka timi khi Lai Baibal thiang um ning tein mu Jesuh Khrih zumhnak thawngin N.T. Wright nih a sullam cu zeidah si ti cun kan leh tik zongah hin Khrih zumh awk tlak sinak thawngin cucu a chim duhmi cu zeidah si ti ahcun minung nih khamhnak Pathian nih minung khamhnak rian a limmi vialte hi ṭha tein ruat hmanh u a ti. Jesuh Khrih zumh awk tlak a sinak thawngin a si a ti. Kan vun theithiam ma sullam kha. Jesuh Khrih nih zeisi a pa nih a fialmi rian a hram thawk in vailam cung thihnak tiang zumh awk tlak tein a limnak thawngin kan hmuh ti caah hin N.T. Wright ti paoh ah khan N.T. Wrong ti phun in logic phun in reaction tuah colh lo ding an chim duhmi kha tlawmpal liberal deuh kan ruahmi hna an si zongah conservative deuh kan ruahmi hna an si zongah kan thinlung innka kha vun hung deuh hna usulaw biatak kha ṭha deuh in kan hmuh khawh nakhnga ding ah khan Jesuh Khrih zumh awk tlak a sinak thawngin tiah leh ah hin a ṭha bik ko ti hi a vun chim. Hi a ca chungah ka vun rel tuk lo zong a poi ti lo a ruang cu cheukhat mirang relmi nih khan nan rel cang ko lai ca khan. Nain aw hi cu ka zawn hin vun ti ṭhanmi kha si ko. N.T. Wright chimmi ṭhiamṭhiam kha a si lo le si lo hna a kan chimh lai tiah nan ruah sual ah khan cherhchan he ka vun langhter lamang nak kha si. James Dan N.T. Wright hlan i leading New Testament scholar tumtlang taktak ho paoh Biakam Thar lei study tuahmi nih kan uar ngaimi Methodist scholar pa hi James Dan a si. A thi cang ni kum kum hmasa keimah US ka phanh lai hrawng ma si ka phanh ka ma si. Jesuh Khrih zumhnak thawngin timi hi biafang hi Jesuh Khrih zumhnak thawngin timi hi si ko ti lai biafang a leh ning te hin mu. I through faith in Jesus Christ Jesuh Khrih zumhnak thawngin silole Jesuh Khrih chungah kan zumhnak thawngin ka hin a ti ve mi cu zoh hmanh u law don hin the theology of Paul the apostle timi cu hmai 330 in all these cases in all these cases a timi cu khi Bible cacang a pekmi vialte khi Rom 3:22 nak ah siseh 26 ah siseh Galati zongah Philippi zongah khi vialte khi a zoh tikah nih nih cun the phrase is best taken as an objective genitive. Greek grammar kong kha cu um ko seh nan lungbuai lai. Faith in Christ timi khi that is to say it is the human act of believing which Paul has in view. Paul nih hi bia a chim tikah hin minung lei nih silomei the human act of believing minung lei nih vei ah kan zumhnak lei kha chim duhmi si ko. Jesuh Khrih zumh awk tlak a sinak tinak nak khan minung lei in the human act of believing which Paul has in view as the means by which the saving power of Christ is experienced ti kha ma kha kha phun hnih um cang kha biafang hmenh ah khan a zei ti si zong khan hei ruat hmenh u law both and a uar tuk ti zong rak ruat hlah u law either or kha tunai zong khan versus kha ka duh lo nak a si deuh rua lo ka ti nak ka zong khan N.T. Wright nih a ti ning a va si pek ah hi James Dan an timi pa nih a ti ning si pek ah Paul cawnpiaknak hi a concept a muru taktak a zumhnak taktak kan ruah a hmaan veve ko ti hi ka kan fian ning siseh law ti hi keimah nih cun ka hmuh ning a si. Zeicaah minung khamhnak ca Pathian rianṭuannak hi Jesuh Khrih zumh awk tlak a sinak thawngin a si timi cu a palh lo cu. Cu ve bantukin atu James Dan nih timi cu Jesuh Khrih zumh awk tlak a sinak cu dakaw Pathian nih Jesuh Khrih chungah tuahmi cu dakaw minung nih kan zumh ve kha a hau i minung human act of believing kha cucu a timi cu cucu a ṭha tukmi si ko ti kha ka hin vun langhter ka vun duhnak si. I Michael Bird timi hi tulio Australian minthang ngai ve mi si. Hi cu poilom ko seh a ka rik vei kong kha si a thuk deuh rel duhmi ca ka vun timi kha si. I Paul nih khamhnak kong a ti tik hin tu kan caan hi vun kal thluahmah ka rang pah ko lai nain a fian pah lo ahcun nan ka hal pah te lai pumpak zong in. Jesuh Khrih zumhnak thawngin sorry Paul nih khamhnak kong a cawnpiaknak ah hin a biapi ngaimi ka he vun zoh colh ko hna usih law the timing of salvation past present future hi a phunphun in kan chim dan zong kha dang cio kho men nan a pungsan ca lo pah dih ko lai ruang cu Bible a zoh cio mi kan si cak khan Bible nih khamhnak kong a chim tikah hin Paul lawng tinak nak hmenh khin Bible nih khamhnak kong a chimmi kan zoh tikah hin hi bantuk hin lungfian khawh a si an ti. Bible thiamsang hna nih an ti a ti lo Bible kha rel ve law nangmah te zong na fian khawhmi kha si ko. A taktak ahcun minung ca i khamhnak Pathian nih cun Pathian a simi nih cun salvation in the mind of God lamai creation tang i ka chiahmi khi Pathian nih van le vawlei zeizong vialte minung a rak ser ah hin Bible thiamsang cheukhat evangelical scholar tampi nih an timi cu a zei ti si zongah tihin tihin a si lai ti Pathian thinlung cu hin khamhnak plan cu a rak um cia ti kha an ruahmi kha si. Creation cucun a biapi tukmi cu khamhnak ah hin zeidah si creation ka vun langhtermi khi cu ser hram thok hin dawkaw Pathian thinlung chungah khamhnak kong hi um cang timi kha vun langhternak si. A donghnak a zik taktak i minung vialte nih sermi thil vialte nih khamhnak kan hmuhnak ding major event cu the cross a luancia kum thong hnih i Bawi Jesuh Khrih nih vailam cung i a tuahmi kha cucu khamhnak Bible nih chim tikah hin past tense a si kha kong ah ti Jesuh Khrih nih a luancia kum thong hnih i a tuahmi hi cucu past Bible cacang kha nanmah ten rel chih ding ah si cang si caan kan ngei lo. Cucu Jesuh Khrih nih a tuahmi cu nihin ah hin atu caan ah hin personal faith nihin ah salomai present ah hin respond kan tuah lo a si ahcun tunai human act of believing timi James Dunn a timi kha cucu kanmah nih nihin ah kan zumhnak kong kha cucu present salvation present tense a sinak cu si. Khamhnak kan timi hi cu ruangah present tense kan ti lengmang nak a sullam cu nihin ni na zumh le zumh lo cungah khan aa hngat lengmang mi si timi kha kan chim lengmang duhnak cu si. Nihin ni personal faith kha biapi tuk. Na ngakchiat lio i a piangthar bantukin na rak feel balnak kha i rinh ngah lo timi kha na ngakchiat lio deuh na no deuh lio i crusade ho dik na rak kai i na vun bochan tukmi rak lawhnak kha i bochan ngah lo. Cacun atu i nihin kha a biapi tuk timi an chim lengmang nak kha si. Cacun cucu cu nihin ni khamhnak kan hmuhmi hi Pathian lei cun a tlamtlinh dih cang ko nain kan thlarau kong ah hin nihin ni ah hin Bible nih a chimmi khamhnak luatnak tling taktak timi hi kan hmu rih maw ti cun kan hmu rih lo ti hi Bible nih hmuh ning si. Cacun a donghnak taktak hmailei caan khamhnak kong cu zei khi dah si ti ahcun Bible theology biafang cun glorification khi si. Cacun past kan timi cu justification si lo mei a luan cia i vailam cungah Pathian le minung a kan remnak atu ah sanctification si lo mei Thiang Thlarau thawngin nitin kan nunnak ah zumtu nunnak a ṭhancho chin lengmang a ṭhen chin lengmang Khrih lawh chin lengmang nak lei ah kan ṭhan lengmang mi sanctification present nihin caan i salvation kan timi cu si. Hmailei caan ah a tling cikcek mi perfect kan ti lai perfect salvation a tling cikcek mi a chambau ti lomi a tling cikcek mi khamhnak cu glorification ti Bible nih sunpar peknak si lo mei Pathian nih sunparnak pum a kan hrawmh tikah cun Khrih nih a sunparnak pum a kan hrawmh tikah cun zawtfah zong um ti lai ma um ti hlah zeizong vialte vawlei ṭemṭawntu thil vialte thlarau lei zong taksa lei zong thinlung lei zong ṭemṭawntu thil vialte in kan luat dih ni le caan a tling cikcek mi khamhnak caan ti khan khamhnak kong cu ti khin aa ṭhen i Paul cakuat chungah mah kha nanmah ten inn ah nan rel ding mi si suimilam paruk chung i Bible conference caan i tu kan chimmi vialte dikthliar i chim dih kha cu a si khawh lai lo caah kan chim bang khan thla thum zong a cawn khawh mi si tutan kan ca he zarh thum zong a cawn khawh si a rannak in kan vun timi si kha kha kan lung vun fian deuhnak ding ah zoh hmanh u law rang ten ka vun chim lai ziah zeidah tu hi ka tuahmi hi zei le zei dik a vun rawk pahmi um i fiang ko lai ti ka ruahnak ti kha tla si. Tanai kan vun chimmi thiamcohnak mi hi khika Roy Gingrich nih a vun tining te kha vun fiang deuh hnga ma tiah positional sanctification tiah a bunh te thiamcohnak timi kha justification ti tanai kan bunh mi kha a thiangmi sinak justification kha positional positional timi cu na thiang cang a thiangmi na si cang tinak chim duhnak kha mu na position kha Pathian nih a dinnak a kan hrawmhnak mu the imputation of God's righteousness ti imputed righteousness kha chim duhnak si cucu ka cungah Pathian dinnak si lo mei God's righteousness on me kha kha ka cung i a dingmi ka si cang Pathian hmai ah kha si lo mei imputed Khrih nih zei si a dinnak a ka hrawmh caah pahnihnak i thiannak sanctification kan timi kha progressive sanctification a ti i Pathian nih a dinnak a kan cheuhnak kha tu Roman Catholic zong nih an vun hler khunmi si lo mei kanmah zong hi a Catholic le Protestant zeizei tinak nak khan tling chinchin seh ti vun zohnak ah khan the impartation of God's righteousness Pathian dinnak kha zei si cheuh kan si hrawmh sawsawh si lo khan kan chungah khan Pathian dinnak kha vai ah impart aa tuah. Ka chungah Pathian dinnak kan ti mah ruang khan si lo mei? God's righteousness on me sawsawh si loin khan in me ti kha fianternak ca kan vun hmanmi cu siseh law ka lei zong khi sunpar ternak kan timi glorification kha, sorry, glorification kha zeitin dah ti tiah cun perfect sanctification tiah vun bunh i Pathian nih a dinnak a tlinternak si lo mei, the completion of God's righteousness, a dinnak kha khi ni ah khin cun perfected a tlinter lai i ka sining dihlak chungah Pathian dinnak ti kha a si te lai. God's righteousness in all of me. Chim duhmi cu God's righteousness on me, ka cungah positionally keimah hi miding ka si cang. Pahnihnak ah God's righteousness in me, ka chung i Pathian dinnak he a ummi cu a ṭhang lengmang mi nih hin kan nunnak i vei ah thiantermi kan sinak, thiannak le kan ṭhannak le a donghnak ah God's righteousness in all of me khi caan khi a hngakmi kan si. Khi caan kan phanh te tik ah khin cun nihin ni kan buaipi lengmang mi thil zong hi a buai te lai lo i zei paoh te hi a tlamtling dihmi, a nuam tukmi si te lai ti kha Khrihfa nih kan zumhmi pawl cawnpiaknak chung kan lakmi si. Rom dal ruk ziah mi hi zeitindah a rak tuah si, zei si hmanh ah vun si seh law ka rak save lio ah ka rak palh mi si lai, media lei si loin keimah lei. I zohchunh ding ah hin zoh tam hna hmanh usih law Rom dal ruk cang khan cang 14 hi cang cang hnih pali e cang hnih in cang li e nak tiang, cun cang nga e nak, cang ruk e, cang riat timi ah khan zumtu cu Khrih he kan thi cang i kan tho ṭhan cang timi a chim. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang mu. Past kha ka chim duhmi si. Paul nih a chimmi hrimhrim kha vai tanai Bible cang kha nanmah ten nan rel ko lai bua rel lomi nan um sual ah mah kha Khrih he vailam cungah thah kan si cang timi kong a chim. Cun cucaah a caang pawl ka chim ti lai lo, caan kan ngei lo. Cucaah nunnak thar in kan nun awk a si timi kong a chim cu. Kha vialte kha va rel ṭhan te hmanh u. The present is moral. Cun cang nga bi le cang riat bi khamhnak cu a luancia caan past in aa thok i thok hmenh seh law ni hmanung bik ni ah Khrih a rat ṭhan tikah a tlingmi khamhnak a hngakmi kan si timi kong kha cang nga bi le cang riat bi nak kha nan rel si ahcun kha nan hmuh khawh lai. Cucaah cun Gordon D. Fee, New Testament scholar minthang ngai rak simi, atu zongah cherhchan lengmang a si ko. Hi pa nih a timi cu, oh ka hin ka vun tial, khamh kan si cu Khrih kan zumh, faith in Christ thawngin a si. Zumhnak kan timi ah hin zumh awk tlak in nunnak, faithfulness aa tel chih. Kan nunnak pumpuluk Khrih sin ah kan pek, surrender si lo mei, kan nunnak pumpuluk Khrih sin ah kan pek i Thiang Thlarau thawng in Khrih lawhnak lei ah kan i thlen hniahmah ding hi aa tel chih a ti. Paul nih a hmuh ning ah cun khamhnak timi chungah hin aa thawknak lawng khi si loin kha sining vialte kha aa tel chih. Kha mu aa thawknak te lawng kha si loin zumtu nih khamhnak chungah a luh cu khamhnak inn chung i um khawhnak hnga caah a si a ti. Kha thil sining vialte, one enters so that one can dwell in. And for Paul, salvation includes the whole process, not just the starting point. Khamhnak conversion movement lawng kha si loin khamhnak timi chungah khan kha a luancia, nihin, hmailei caan i a tling te dingmi vialte kha aa tel chih i khamhnak kong nihin zumtu nih kan ruah tik zongah hin movement pakhat, event pakhat i a cangmi thil lawng khan ruah loin a luancia he, nihin he, hmailei he, hi vialte chung hi khamhnak a ti lengmang mi hi hihi khamhnak domain chungah hin kan um ti kha cucu kan ruah a si ahcun nihin ni Paul cawnpiaknak te hna, Paul nih cawnpiakmi khamhnak thawngṭha te hna, hlanlio Biakam Thar chan i rak ummi antinomians an timi pawl, nawlbia zeihmanh a herh ti lo, Pathian vel um cang hnu cun ti nun daithlannak i thlahthlamnak ah kan hman lengmang mi te hna hi a taktak si ahcun hi pawl hi ṭha ten Paul cawnpiaknak kan zoh tak a si ahcun aa thlahthlam ding hrimhrim kan si lo timi hi khatlei ah ka vun langhter duhnak si. Ka zon hin ka vun i chingchiah ding ah Paul chimmi khamhnak hi ruahnak chung tiang lawng ah ummi a si lo ti tu cu kan vun chim lengmang mi cu si. Not only imprinted on the cognitive. Amah nunnak zong a thleng i khamhnak a co cangmi nunnak zei bantuk a si a takin langhter khawhnak lei ah a hruaitu a si. Si lo mei? Amah nunnak zong a thlen bak i khamhmi nunnak hi zei bantuk dah si timi zong langhter khawhnak lei ah a hruaitu a si. Cu nih cun zumlotu hna sinah thawngṭha va phuang in thei a tlaimi nunnak lei ah a ṭhanter. Cucaah Paul cawnpiakmi khamhnak hi ruahnak le a tak zumhnak le minung theory khi chim duhmi cu theory le practice a ṭhenmi hna caah cawnpiaktu ṭha ngai a si tiah ka vun langhter i ka ca chung zong khan nihin ni ah hin theologian tampi nih keimah zong he ka si lengmang ka ralrin ve hau. Keimah le keimah ralrin peknak zong si. Keimah ka hawi scholar theologian pawl zong ralrin peknak si. Theologian tampi nih a buaithlak ngaimi zumhnak kha zeitindah ningcang tein kan fonhtonh khawh lai timi si lo mei theological formulation kha kan papek tuknak ah cu zumhnak nih a tak kan nunnak zeitindah a cawm timi application hi kan daithlanh lengmang. Khi zeitindah systematically kan zumhnak khi a palh ma hmaan maw zeitindah timi kan tuak tuknak ah khan hihi a takin kan nunnak ca hi khamhnak thawngṭha hi a rocar tuk maw ti hi kan i ruah ve ding si. Khatlei ah Khrihfabu chungtel zaran nih a tak an tonmi he pehtlai in anmah pumpak thlarau lei diriamhnak their personal spiritual and emotional experiences kan ti lai. Khakha pawl and satisfaction ka ti rih lai. An papek tuknak ah a hmaanmi Bible cawnpiaknak nan daithlanh lengmang ve ti zong hi ka hin vun chimh kan duh hna. A hmaanmi cawnpiaknak, a hmaanmi zumhnak hi Bible ah hram a bunh i cucu nanmah pumpak nan tonmi le nan thlarau, nan thinlung experience satisfaction nan kawl tuk ve nak ah khan kha kha kong kha nan daithlanh tuk ve. Hi lio caan ah hin Paul nih cun a pahnih tein a fonh i a nunpi ti hi kan hmuh khawh. Cu ruangah Paul hi zohchunh awk a tlak bakmi theologian vai pastor zong a si ko ti zong hi ka hin vun chim chih ka duh i hi kong te ah tlang kan kawm si ahcun Paul cawnpiakmi khamhnak chungah thil pathum aa fun chih. Pakhatnak, a tunglei Pathian vel ruangah Khrih kan zumhnak thawngin si lo mei? Pathian vel ruangah kan ti lengmang mi kha Khrih Pathian vel ruangah Khrih kan zumhnak thawngin, God's grace through faith in Christ. Pahnihnak, a phei lei Pathian ta a si cangmi nih nuncan ziaza lei ṭuanvo kan ngeihnak si lo mei? Pathian ta a si cangmi, khamhnak a co cangmi hna nih nuncan ziaza lei kong ah khamhnak he aa tlakmi, thawngṭha he aa tlakmi nunnak kong Paul nih hmun tampi a kan chimh. Pathumnak a huap chihmi cu hmailei kong a si. Kha hmailei a tlingmi khamhnak or in a dongh tiang fek tein dir kha, steadfastness in eager expectation for the final glorification tunai kan chimmi. Cucaah cun Paul cawnpiaknak, khamhnak kong cawnpiaknak ah hin a luancia zong, atu zong, hmailei zong a si, a tunglei zong, a pheilei zong si dih. Kha vialte kha khamhnak chungah nihin zumtu hna nih hin kan khumh khawh dingah biapi ngaingai. Thlan ni na va thih hnu i ka sawlte Bible chung zong ah a dikthliar in na hmuh lomi mu, thlan na va thih hnu i na sawlte van i a kai dingmi kong lawng kha khamhnak ah na chia lai lo ti kha ka chim duhmi cu si. Khamhnak kan ti tikah hin kha vialte a luancia, atu, hmailei, zeizong vialte a huap dihmi khamhnak hi cucu a bikin tutan ah Paul nih a kan cawnpiakmi khamhnak cu a si ti hi ka tlang ka vun kawm khawhmi si seh law, a ṭhami um si ahcun Bawipa sunparnak ca le kan zumhnak ah a kan bawmtu si hram ko seh. Nan zapi cungah ka lawm.